ynghylch y defed, mae bryd mwyaf niferus y ffair, sef y Torddi. A dwi'n cael cwmni dau arddangoswr a beirniad sy'n frwdfrydig iawn dros y diwydiant defed. Glenda Hughes o Ffryd Nantlle Caernarfon, croeso ato ni. A Arwel Jones o Pantrefel Llafynis i'r Gar. Nawr Arwel, pa mor bwysig yw'r brydau mynydd Cymreig mae ni yng Nghymru? Mae'n hanfodol bwysig oherwydd rhain yw'r brydau sy'n pori'n mynyddau ni. Ac dim ond dydd o'n i'n aros am y rygbi a Iolo Williams yn sôn am adar yn dod nythu yn y creigiau ond yn dibynnu ar y deiar sy'n cael ei bori mwyn cael hela mwydod a bethach a'r defed yma sy'n ei bori fe, rhain sy'n cadw'r mynyddau fel maen nhw yn yr ucheldir. A mae'n bwysig bod yn ucheldiroedd ni'n edrych yn braf ar gyfer twristiaeth ag ati, ynddo fe? Mae'n bwysig iawn, mae'n tynnu twristiaeth, mae'n edrych ar ôl yr ymgylchedd ac hefyd yn gadw'r ddiar fel mae wedi bod dros cannoedd o flynyddoedd bellach ac maen nhw'n gwneud y gwaith yn dda iawn ac yn edrych ar ôl ei hunain ond hefyd yn edrych ar ôl yr ymgylchedd. A Glenda Hughes, i chi'n gyfarwydd ag arddangos y brydau mynydd Cymreig yma'n yn sioia ni. Maen nhw'n boblogaidd iawn, yndyn nhw? Yndi, maen nhw'n dod yn mwy boblogaidd, fel blwyddyn sy'n ni'n dweud. Dwi'n meddwl bod nhw'n haws i cadw hefyd yn dechrau, maen nhw'n sefyll allan, mae yna griw nis yn blaen ni yma wan. A mae troi nhw allan yn bwysig, hollol bwysig, dwi'n meddwl, marchnata rhywbeth byd ydy beth da ni eisiau gwneud mwy na'n byd fel ffermwyr. Dim i'w dechrau beth y holl waith i fewn, ac pan chi'n dod i'r misin dwytha i ddangos y cynnych ar ei ora, mae rhaid chi wneud eich gorau yn nhw, ddangos nhw allan. A mae'r sioe bach, mae'n hanfodol bwysig er mwyn rhoi'r llwyfan yna i ddangos yn cynnyrch ond hefyd i ysgogi ag annog y genedlaeth nesaf i ddod ymlaen. Ond i hollol bwysig yn y sioe bach mae'r cychwyn chi'n de. Mae pawb wedi cychwyn yn ar lefel isal ac gweithio'ch ffordd i fyny. A hefyd i gem gwlad dwi'n meddwl hefyd i cychoedd cael gwybod mwy amdano y bridiau yma. Cael joinio mewn ac ymuno i mewn hefo ffermwyr i weld sut mae pethau yn gweithio ar gem gwlad ac ar y ffermydd hefyd ynddo. Ac Arwel, ti wedi bod yn arddangos y bore yma a wedi bod yn cael help dyn ifanc hefyd yr un pryd? Do, nai bach wedi bod yn helpu fi a dwi'n gwybod fe dwysodd e bar oen a wedi meiddi fi heddi felly... Ond e deall mwy na'r meistr yn barod? O'n i'n deall mwy na'r meistr, neu wedi cael ei ddysgu dda un o'r ddau ond na me dod i fi'n yn le eleni felly ymlaen i'r sioe nesaf gweld pwy o'n i fydd yn dod i'r brig fyny. Wrth edrych o gwmpas y cylch ni'n gweld nawr bod y beirniad wedi tynnu restr fer gyda'r defed Torddi 34 par i ddechrau yn dipyn o glo ydy'r bryd yma. Yndi, mae y chwarae teg yndi, a ffordd mae'n wedi troi allan, mae yna ddipyn o waith, dim rwan, mae'n wedi cael y dewis wy'n, mae waith misodd ymlaen llaw, dych wedi dewis par, ydy wrach iawn, ond yn gorau gwneud 4 allan mwyn, cael 2 sy'n matcho'r diwedd yn dydd, ynddo. A mae'r porthi, mae'n gostus dros ben chwarae teg i pawb, a mae'n gwneud yr effaith sydd dod yma hefyd, yndi. Mae troi nhw allan yn fendigedig chwarae teg lot yn yndi. A mae'n anodd i gael 2 oen sydd yn gweddi i'w gilydd yn dweud. Weithiau mae rhaid i bobl i gymryd nhw ar wahân, bwyda un yn fwy na'r llall Arwel. Os, mae'n jobyn hir y weid y gwir, a fel wedyn nhw mae rhaid gael bwnsyn at ei gilydd i ddechrau, wedyn tynnu nhw'n lawr un wrth un, a wedyn wedi styn. Nawr ac yn y man mae rhaid tynnu un mewn mas i gael chydig bach o fwy o fwyd i gael codi ar ei brasterau. A cychwyn gyda'r defedion Cymreig wnaethoch chi, Glenda, mwyn eich plant chi? Ia, yn cychwyn ers 1991 wan efo 4 i'w cychwyn lle ynddo. A jyst cael plesar o hynny, wedyn cario ymlaen yn cadw'r i fanwn hynna fel ffarm fyny lle da ni yn Ffryd lle. A wedyn wedi mynd i hynny, dim ag gwawr y ferch, dim darfodiadau lle hun wan, mae'n cystadlu'n erbyn mi wan, felly. Ond mae'n nes i gael ychydig bach yn gythrol y cystadlu? Yndi, mae, nid yn mwy diddorol i'r gwir yn onas, yndi. Nad yw'r unweddau bryd yn bwysig yn y dosbarth yma nawr yn y ffair eia, mae'r unweddau bryd eitha pendant gyda'r Torddydd? Os mae'n pendant iawn a maen nhw'n sefyll mas wrth gwrs ar Torddi, mae dafod wen yw ei fwyaf a'r bola di yn rhedeg drawn dros a nôl i'r cwt, felly hynny sy'n bwysig ar eini a'r torwens wrth gwrs yn ddi ac y ffordd arall rownd. Y tor wrth gwrs yw'r bola, so bola di sy'r ein a'r Torddi ydyn nhw, ydyn nhw fe? Ie. Wel, dyna ni, tamau di aros pryd fan hyn yn nosbarth yr wy'n Torddi, ac dyna ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth mwyaf poblogaidd y ffair eia. A dyma ni, dwi'n meddwl bod yna ganlyniad y nosbarth yr wy'n Torddi o adran y brydau mynydd Cymreig. Arwel, ti'n cytuno mai Lucy Leving sy'n cymryd y wobr gyntaf? Os maen nhw'n baria sy'n edrych yn, maen nhw'n ddau'n gwmwys yr un peth. Mae tipyn o led i weld yn nhw hefyd, cario tipyn o gig, felly os par da fan ni'n matcho yn dda iawn. Lucy Levine yn ennill y wobr gyntaf o Henffordd.
A mae'n dipyn o beth yn ennill cardiau coch fan hyn yn y Ffair Ea. Yndi, mae ei gwir, da ni wedi gwneud o unwaith, ac mae ei pyn o glod a ffasiwn glas hefyd yn de, chwarae teg ydyn nhw wedi troi'n allan yn neis yn adwy. Iawn, wel, diolch o galon i chi'ch doi am y sgwrs. Na ni fynd draw nawr i weld sut hwyle sydd ar Lucinda wedi ennill fyna o Henffordd. Congratulations to you, well done. Thank you. Oh, I'm really pleased. Really. Well, 34. How many? 34 pairs. Oh my gosh. And you've come up on top. Amazing achievement. Really pleased. We've won this before a couple of times, but not for several years, so really happy. But the Torddies are very important to you. They're very, very. And you've jumped at the Royal Welsh before. Yes. Yeah. What does it mean winning? Oh, everything, doesn't it? We just didn't expect it at all. We didn't expect it. Well, a massive congratulations to Thank you. you. And good luck for the rest of the competing. Thank you very much. Llongyfarchiadau.